22 гыйнвар көне 80 яшьлек юбилейын билдәләүсе Радик Камил улын безнең музыкаль котлаулар программаһы аша якындары тәбрик итә. Табигатьнең иң күркәм мәлендә дөньяга килгән Әхмәтьянов Радик Камил улын гомеренең күркәм мизгеле 80 яше менән барса якындары котлай. Уңган, егәрле булмышы, туган янле, игътибарлы, кешелеклеге менән ихтирамга лаек безнең атай. Ул Күгәрсен районы Сәйеткол авылында дөньяга килгән. Тәртипле, шук, спорт һөйүсән булып үсә. Морак башкорт мәктәбен тамамлагач, хезмәт юлын туган авылында Свердлов исемендәге колхозда башлай. 1965 елда 3 ел Совет армия сафтарында хезмәт бурысын үтәп кайта. 1967 елда 14-нче ханлы Морак һөнәри техник училищеһында комсомол секретаре вазифаһына тәгаенләнә. Атайыбызның хезмәт тормышының күпселек өлеше ошо уку йортына багышлана. Кайда гына эшләһә лә үзен тырыш, гадел, талапсан, игътибарлы, тура һүҙле итеп күрһәтә, халык араһында зур абруйга ҡаҙана. 1972 елда әсәйебеҙ Вәсилә Ишбулды ҡыҙын осратып, матур ғаилә ҡоралар һәм балалары Рәсүл, Әлфиә, Айгөлгә тейешле тәрбиә, белем бирәләр. Бөгөнгө көндә тормошта улар үҙ юлын тапҡан. Атайыбыҙ тормоштан йәм табып, балаларына ҡыуанып, ейән-ейәнсәрҙәрен тәрбиәләшергә ярҙам итә. Барыһы өсөн дә уға рәхмәт. Ҡәҙерле беҙҙең сабырлығы, тормош тәжрибәһе, аҡыллы кәңәштәре беҙгә һәр саҡ ярҙам итә. Тағы ла бик күп йылдар шулай һинең хәстәреңде тойоп йәшәйек, атай. Ауырлыҡтар күрмәй, бәхетле көндәрҙә рәхәт йәшә, сәләмәт бул. Һыҙылып аҡҡан ҡурай моңо кеүек оҙон булһын ғүмерең, аҡ бәхеткә, аҡ шатлыҡҡа тулы булһын күңелең. Ерҙә һин булғанға донъя түгел, барыбыҙға ныҡлы терәкһең. Хоҙай һиңә ныҡлы һаулыҡ бирһен, һин бит беҙгә шундай кәрәкһең. Яңынан яңы ҡыуаныстар теләп, ҡатының, балаларың, ейән-ейәнсәрҙәрең. Хөрмәтле Радик Камил улы, яҡын кешеләрегеҙҙең изге теләктәре тормошҡа ашһын. Килер көндәрегеҙ имен, өмөтлө булһын. Юбилейығыҙ айҡанлы һайланған йыр бүләк күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Һәр кемдең дә ғәзиз балаһы бар, олоһо бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә ғәзиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Килер яҙҙар, еттер йәмле йәйҙәр, ҡыштарҙа бит түгел мәңгегә. Балаларым менән бергә йәшәп, айырылмаһа ине мәңгегә. Шатлыҡтарҙы бергә бүләйек. Күңелдән нур, йөрәктәрҙә сафлыҡ.
Яшік булып бақыт Яшайексін ғүмірге Бұл дүниялар бірге яшау бөлек Бір-біріміздің қадірін білейік Ауыр сақтар ярдам етішейік Шатлықтарды бірге бөлейік Бұл дүниялар бірге яшау бөлек Бір-біріміздің қадірін білейік Ауыр сақтар ярдам етішейік Шатлықтарды бірге бөлейік Ауыр сақтар ярдам етішейік Шатлықтарды бірге бөлейік Балаларыбызды хаклай күрәйік. Ата-әсәйләребезнең кадерен беләйек. Гомердәрен теләйек. Амин.